Croeso i Eisteddfod rheithwyr gyntaf Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn. Platfform arbennig i blant a phobl ifanc yr ardal gael rhannu eu crefft a dangos eu donia. Mae'n galonogol iawn gweld gymaint o bobl sydd wedi pigo fyny i offeryna yn ystod y cyfnod clo, gyda rhai yn penderfynu dechrau dysgu o'r newydd. Felly, be am ni ddechrau yn y dechrau hefo? Cystadleuaeth rhif 1. Cystadleuaeth 1. Competition 1. Rhif 1. Cystadleuaeth rhif 1. Y piano neu'r allweddell oedd yr offeryn mwyaf poblogaidd yn y gystadleuaeth hon, gyda 15 o ymgeiswyr. Mi gafon ni gryn dipyn o geisiadau gan yr offerynwyr pres hefyd. Un darn yn arbennig oedd yn dipyn o ffefryn. Strolling gan David Eisteddfod. Sy'n diddannu ni ar beirniaid. Ein beirniaid am ryddaw ni ydy'r Delyn Ores Catherine Thomas a'r pianydd Rhiannon Pritchard, a dyma Rhiannon i roi'r canlyniad. Fe gawsom ni 40 o gystadleuwyr yn yr adran yma. Diolch yn fawr iawn i bob un ohonoch chi nath ymgeisio. Fe nath Catherine a fe na wir mwynhau bob perfformiad, felly diolch i chi gyd. Diolch i chi hefyd am gyflwyno eich darnau mor glir ac gyda gwen mor hyfryd o'ch chi gyd yn gwenu ac yn wir yn amlwg yn mwynhau perfformio, felly diolch eto. Fel gallwch chi ddychmygu, oedd y penderfyniad yn un eitha anodd gyda siwd gymaint ohonoch chi wedi trial, ond ar ôl lot o drafod, dyma'r canlyniad. Yn drydydd,
Mair Roberts o Ysgol David Hughes. Yn ail, Owain Eifion Land o Ysgol Llanrug. Ac yn gyntaf, Leisa Grug Roberts o Ysgol Llandwrog. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Ia wir, llongyfarchiadau mawr i bawb gymrodd rhan. Mi fedrwch chi fwynhau perfformiadau Leisa, Owain a Mair yn llawn ar sianel YouTube Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn. Ymunwch efo ni fory i weld y cantorion.